Zula bororok sakri khaya hingke kaijana puro bwrwini bungabo phabai gosi jagya ango kok banglai mannogo pheba nasigi naikhe o sungsaro chela sakri khainarok bwrwi bekarokno kwbangmano naharmani nogo sing chelarok hingke naidi mungsa khaya hingke bwswk kaise saisini sai naharjak aw sini chelarok life hingke bwswkchi kosto nai naidi pheba sing chelarok sakni kolomti khiglaiye sakri khaya phano gothang tongsa sago thwi tongsa nijini bihingno sariyale bwthariya nasigi naigi o sungsaro chelarok bwswk kosto khlaiye nijini bihik bwsano pusiwi tong abo kebo wansubui nai chelarokni bagui sakri no simikta hamjakdi bwkha kaham borok kaham abonobo naidi tini nini bwhajungno nung sakri khaina bai kai rohoka thikno nini bwsajak an nukhungo thangai hakchangma manya shanti manya hingke nini a bwsajak a sakri khaina bai kaijigai thangmani mungsao phano chugya bebang tuya khochbai thangbai nasi borok kaham chin naidi o sungsaro rang puisano asuk ta khatungdi rang puisa nung thwipuro nini logio thangya okok thaichano nung wansubui naidi borok kaham chin nango